Hello loiteo, welcome back to another video. Tunia hi Lungset Kidang, True Love Turkish Movies Part 2 chu hin sei diu ahitan. Part 1 chu janin isei tauvin, comment jen ni hin le Part 2 kan sei de katin. Hinla, na pot thon na jal uvin jani lhah kah chun jani, comment jen ni na val set in, tia chu kei jong thanom tah hi Part 2 kan sei kit ding ahitai. Koi tabang Part 1 ve kha lou lai sin, comment le description a hi link kahin koi ding ahin, ana ve masat leu chun tu hi hung kichih dom tante. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim hung kipat pat chun Aziz le aloinu Zoya jong chu thinglhang gam chu hin dalhonin phaicham gam a hung jam lhon tan. Ahi tia chut khah louna gam hon chu hung lhung lhon tan ahi. Aziz chun lampia tui sang len ahin jot pau chu amun ahile nom asa lheh in, gari angahsah in, agave phei peh in kinepna lentah khat anei tai. Aziz le aloinu Zoya chu Salim kiti khat, Mahir loipa, Ojapu loipa hin hung thah ahin. Alhunlhun chun, gamsung mite chun aveuvin, ilah chu teni naga polut ham, jicha hi hon ham, kicheng thum hon ding nam tin alungdon panpi tauvin ahi. Loite ho, kaham, lolhinna nei a kipana lop nom lou. Lolhinna kipana nanei nom le hiche Players Post hi nakichim in. Ajeh chu hiche game nakichip teng le hin sum lakh lakh namu ding. Nanga dia niseh hi lolhin nikho, lop nikho hi ding ahitai. Ajeh chu hiche Players Post a hin game 15 lang aumin. Hiche lah a chu Ludo, Speed Ludo, Snake and Ladder, Ship Fight, Rummy, Poker, Housie, Chess, chule Ant-Man kiti ho hi aumin ahi. Chua chu hiche Ludo hi nakichip teng le sum lakh lakh namu a, nakipapa jing ding tina ahitai. Hiche app hi secure thet na hin, boina imacha umlou ahi, million 10 val in amang ahitai. Chule, hiche hi nomtah hi sum jo hi withdraw chet, account a sum hung lut chet chet kit ahi. Chuchun link hi description a kahin koi ding ahin. A link hi naki download na lang apps hi, nakichim le chun, nakichip lut tete hin place 200 tin meh le chun, 200 rupees sign up bonus jong namu kit ding ahi. Chuchun hiche link namet lang, naki download in lang, ana kichim in lang, kipah thanom tah in anom tan. In sithim deh du khat hin amani jicha chu apan sat sat tauvin ahi. Nilhah lang hin theatre, cinema hall khat ahin, aga cheuvin, film aveuvin, alam uvin, party abol uvin ahile, Aziz chun nom asa lheh in, hiche cinema hall chu ahin mo bel bel vang chu nikhat nile kei a kaso ding ahi, tin ajinu koma chun asei in ahi. Salim holoi chu akihoulim uvin, Aziz teni in chenna chu aven, hiti pi a ajinu na vah jou ding nam, ajinu hinkho hi set lo teitei ding, imacha hilou ding ahi, ajipa hiti bet bul atin ahi. Alangkhat langa Aziz chun twisang len panga leineo khat na chun, twisang len lang chu aven, kakinepna hi twisang len ti ahi, nikhat nile kadamdoh thotho ding ahi ti chu ahi. In alhun hin Zoya, Aziz jinu chu ahoulim in, aloipa koma chun, iti chanpi mi kivahsah dem hitia hi, eini jong ikhut na sum ikilong thei ngai jim e, ati tan ahi. Phat chomkhat jouvin Ojapu Mahir jong chu in lang ahung lhung tan ahile, Aziz toh kimu chun akingong koi jing lhonin, akikah jing lhon tai. Chun achung chun Aziz loipa Salim jong chu kingong koi jing kit lhon tan ahi. Mahir loi le golte chun vailhunna nehkhom thupi tah khat hi agonpi uvin, Aziz teni nupa jong chu ajaovin ahi. Chupet a chun Aziz anehna a kon chu hung kipatdoh in, nunglang chu ajonin, twisang len lang chu aven, ngaichat nei bang hon aum kit tan ahi. Hitia potdoh chu Ojapu Mahir chun amu phat chun anung chu adel jel in, ipi nati ham tin adongin ahile, Aziz chun akisun lalna ho chu aseiyin, chun achung chun a theatre chu kinei henlang, hitin sum le pai muna khat kinei le, kaji kachang kavah jou ding ahi, kidam lou ati chun, Mahir in, nadam thotho ding ahi, najinu phat phat nan hin hol tan in tin, nadam teng nadan dan um nante atipeh tai. Chunia pat chun Mahir jong amo um nom tapon, adam domdom chun hiti chun nikho tha ho kilo in, niseh in akun ji tan ahi. Mahir jinu hin adong tan ahi. Chuteni iti hung kichen mong mong ham tin adongin ahile Mahir in jong, apa hi haosapu hin kona kai a chena, numeinu pa hi mi khat atha got, ahuhdoh le kipah behseh na, achanu hi achapa khat toh kichen dinga amohpeh doh jing ahi, ati tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin khosung miteni amani kichen chu aseise tauvin ahile, adoulal behseh un alanga hung jam un ahi, seiset lou ding ahi tin ahi. Ahinla koi khu kel ham ichom nei kit tapoi. Aumna hon a nupi ho jong chu akihoulim kit tauvin, amasang sanga chun, numeinu masang sanga chun ajipa chu aseise pan kit tauvin ahile, Zoya in jong hiche chu angai lal in athoh lal lheh jing kit tan. ajam kit tan ahi. Hitichun Zoya jong lainat tah in ajipa kom chu ahin jon tan ahi. Aji jong uinou khat ahin pompi kit in lainat tah in lang ajon lhon tan ahi. Zoya apot pot chun Mahil jinu chu ahungin nupi ho kom chu ahung phoh tan ahi. Min thinglhanga chu angaitha da jeh a hung jam a nahon lai naseiset kit u, vel seiset hih uvin tin agihsal tai. Zoya chun ajipa chu twisang len panga chun apuiyin akap tan, leiset chung hi nia dingin ahah mong mong e tin ahile, aji chun aga lhamon in, chomkhat hung kichai vah da hitai ti pi. Nikhat Salim le Ojapu Mahil jong chu cinema hall panga chun adingin, hichea hi laimun a hi natoh pi thei lou ma aji chu ati lhon tan ahi. Chuphat chu akou phei lhonin cinema hall sunga chun aji chu thil umchan ho chu ahil lhonin natoh ding dan ho chu. Chuna chung chun achun TV chu aga ve uvin ahile screen le asah thei val in, aji chu akicha in touna pang lang chun akisel in agal vet tho jeng tan. Khat teni chun, "Ei, kicha hih in, imacha ti ponte," tin alhamon lhonin ahi. Aji chu chapang ho chun a-eng alouva daina lou diuvin, akilunghetpi gon in, akivoppi in, guhthim in mitha hang api in ahi. Hinla chapang ho chu loina avu lou gol hi dan u ahi. Abep bep ahiuvin, anunga akhao po khipi uvin, akichipna kit tauvin ahile, ajinun ahin mudoh chun insunga akipuilut tai. Aji chu akingaise lheh jeng tan, mirror a lim umchan ho chu akivet le, "Hiti hi ba kahi a, min neiti vet da ahi. Jeh lou kikang gep kahi jenge," ti tan ahi. Chea chu ama hi kilainat tah in ajinu koma chu, "Phatea kahung kijih tuh masat ngai tai," tin exercise ho ahin bol pan tan. Ti kije dan ho, tahsa tha jungja kilhapna ding chun jat jat hi abol tan, akithopi jong dimset in aum uvin ahi. Aji le aloinu umchan chu, Ojapu Mahil chun ave kit in ahile lungset in, chuche chun umna mun hon kitoh lou a chapang hon dai chavei u ahi ti jeh chun, mun hoi jep khat, room nop jep khat chu alahpeh kit in, tichun lai mun a chun achensah kit lhon tan ahi. Zoya jong min ijat in seise jongle ajipa ding chun kitah tah in apangin, hoitah in asinsah in ahile, ajipa chu akipa dan chu aseiji beihel jing dan ahitai. Chuin aji jong chu atahsa damdohna ding chun exercise hoitah in abol jingin, gunchu tah in tahsa chu ajinem jingin ahi. Themkhat hung hoidom tai. Chule natoh khat theatre a chun ticket sat in apang tan ahile, miho chun ma nasa thei lheh jing uvin, aphun jong aum uvin ahi. Kimkhat chun apahchan, chuna chung chun ajinu jong chu ticket kilah in nikhat in ahung in ahile, amu mu chun anuija kei in, kinuisat don in, cheu chun amani jong kipah tah in theatre a chun film nomtah khat, Lenpu Chongloi thusim sei ho khat aga ve uvin ahi. Nikhat veranda chapang ho toh ading pen hin chapang ho hin chunglanga pat in bucket a tui hin sun den uvin. Aji chu. Chuphat chun ajinu Zoya chu alunghang behseh in chapang ho chu aphoh in apeng kalau lau jeng tan ahi. Chupet a chun chapang thilbol sepa pa chu ahung in, achate ni phoh tahse in Zoya teni jicha chu ahin mo jeh chun a-eng alouvin amani ho chu angoh kit in ahouse kit tan ahi. Aji jong akigel in ahile, ajahcha behseh in hitia kahin hin sangin thi tange tin kichom lha kit dingin kol panga ding kit tai. Hitia akigel laitah chun anung langa Ojapu Mahil chu ahung kit in, aji chu chu bol hih beh in, ana na nahung kihuhdoh a ichan gam nahin kiso a, tua nadamdoh ding kona chu nabol got chu, mi seisei a naum got chu, naneo val lou ham? Chu chu bol hih beh in tin ajol kit tan ahi. Akigel gel kit in ahile, Ojapu Mahil thusei chu adih ansah kit in, tichun kithat louvin, kihabol a damdoh tei ding a chu ahin gong kit tan ahi. Exercise hoitah in abol kit tan ahile, atahsa chu ahung jangdom heu heu tan ahi. Mahil teacher pa chun amani kipah pahna ding chun kichenna kin khat jong agonpeh kit in, hitichun Aziz le Zoya jong chu akithah cheng kit lhon tan ahi. Nikhat Zoya ana hon pen in alhut tan ahi. Doctor la pui uvin hospital avetsah tauvin ahi. Hitichun ahung kile lang u hin, Aziz chun ipi nati ham, ipi ti nadam lou ham tin adong in ahile, nat phalou khat kavei e, kathi ding ahitai atipeh in ahile, Aziz chu atijan alunghang in, thipchan adih dih sei in tin avo kit in ahile, achainan, Aziz, hepa nati ding um tai, naloinun nao vop tai ti ajah phat chun akipah behseh in twisang len panga lei langa chun achen, Pathen aga thangvah in ahi. Tin ajinu koma chun kipa thu asei in, tuni lha vang nga special a ibol chah ding e, ati tan ahi. Phat ahung chal chal in ahile, aji jong aloi agol ho toh kichem thei, lhakhom thei ahung hitan. Tichun aloi ho toh jong kichem pan tauvin ama jong nom ana sa diu diu tan ahi. Hitichun exercise jong hi phaten abol jingin ahi. Hinlah, cinema hall neipa hi lunghel tah in theater a hin, projector a hin lim ave nungah melhoi tah khat hi. Koiham tia adoh lhon le, Ajit le Mahir chun, ojapu chun, ama hi kadongmanu, ka first love nu ahin. Phat chomkhat jouva hi kum sot tah idalhah ahitai, kum sot tah kimuto lhon lou kei hin, hinlah tuni chan geiya hi kamin lou, apul kadou jing, ahung kile ding kanga jing ahi, atipeh lhon tan ahi. Nikhat Ajit veranda a pahcha ho ache pet tah hin, agal a twisang len panga lei neo a chun bicycle tol chapang khat hi akilelut tan ahi. Cycle tolpa chu akhilha tai, ahung doh tapoi ti het phat chun Ajit jong lungdong tah in avet tan. Twisang len chunga delin chapangpa chu, twi lah a akhilut chu agahuhdoh in ahi. Chapangpa chu agahuhdoh in ahin soldoh nai, hinlah ama chu acha theilou jeh chun ahingmo jeh chun a-oh den tan. Nana in Mahir chun agahuhdoh e. Hiche thilsoh chu newspaper hoa hin mun tin hin akithethang jeng tan ahile, mipi tamtah hin ahingmo khat in chapang khat ngailutna jal in agahuhdoh in ama athilou ding chan ahi ti ahet phat u chun, hitichun Ajit lungsetnau chu ahung kibe tan. Gamsung mi, lhang min jong Ajit chu ana hetauvin. Chule achung chuna chapang gahuhdoh pa chu, hiu langa mi khoh twi thelen pa, apa mi phalou pa chapa chu ana hi jeh chun, apa jong ngaidam akithum tan. Hichun ama chu alungsetnau chu ahung kibe cheh cheh tai. Mahir chu theater neipa chun projector ho kap dan akhel dan ho chu ahil in ahi. Chupet tah chun, ojapu Mahir chun, Ajit chu ahung kouvin, najinun nao anei ding tai, hospital a hung loi in ahung ti tan ahi. Ajit jong hospital chu ahung lhung tan ahile, chapa melhoi tah khat hi ajinu jong anei tai ti amu phat chun, akipah behseh in achapa chu akhut tah in apom in achop in. Chule hiche achapa chu amin Mahir, ojapu banga phat dinga Mahir kiti ding ahi, tin asah tan ahi. Chuna bana Ajit jong training hoitah in exercise abol jing le tahsa chu ahung damdoh tan ahi. Tahsa ahung damdoh kipapina tah lhon in, lhang sunga, gam sunga, ahingmo achatmo jouse jong chun ahung doh uvin ama kipapina jal le ahingmo ho nikho manna khat jong chu mipi ho chun anei tauvin ahi. Jingkah khat hi cinema hall neipa in mai hin car khat ahung kingan. Ama hung gapotdoh a vet le, aneo laiya ana kingaipi a first love nu kum 20 val jouva kimupi chu ahung hitan ahi. Ama amu mu chun atijat uvin, alungsetna sang dan ho chu aphongin, hitichun amani chu kingai lhonin, kicheng dingin aum lhon tan ahi. Ajit jong gunchu tah in theater a chun akap le na pangin, tichun mipi ho chu akipasah lheh jengin ahi. Ajinga amaho loi chun, loi chauva nehkhom anei pet tah hin, alouva, cinema theater neipa chu ahung dingdoh in, hiche theater hi kajinu toh kapot ding ahitah jeh in, ama umna langa Ajit khut a kapedoh nom tai, atin ahile, mipi ho chu atijat lheh jeng uvin, Ajit jong atijat in, ahung lhun a pat a atup jing theater chu free a amu dingin aum tan ahi. Phat chomkhat jouvin Ajit le aloinun jong hiche cinema hall chu suhlet bena khat, room khelna khat anei lhonin ahile, mipi ho chun aloppi kit tauvin ahi. Hitichun Ajit teni nupa chu imacha hilou gep bitbit teni chu ahung kisemsem lhonin, ahung damsel lhonin, mi hausa tah ahung hi lhon tan ahi. Chuphat chun kikhel mong mong lhon phat chun, akholang uva thinglhang langa che ding ati lhon tan, thinglhang langa chu Mahir ojapu teni jeh tah chun hung uva hung vil dan u ahi. Hitichun amani thusim chu a inkote koma chun asei tan ahile, akipapi lheh uvin, kipah tah in, in lang chu ahung kile kit lhon tan ahi. Chule Mustafa kiti gollhang simple thet khat hin, Mahir chanu melhoi tah chu ahin deichat tan, anumeinu jong ahin deichat chat kit in ahi. Alangkhat langa Ajit le Zoya teni kikah jong kilungsetna chu apung tultul jeng tai. Ajit chun ajinu koma aseiyin, Boinu, nang tobanga mipha numei kidang hi leiset chunga kihol le sagi ham bou kimunte, ati tan ahi. Mahir chanun jong Mustafa lungsetna chu apung tultul tan, akimuto lhon pet tah, hitia bazar a hung vale lhon pet tah hin, Mustafa apa chu ahin mudoh tan, achapa chu amangai phile tah bepeh in, nang phatsan in hiche numei hu nadeichat nam, eiho mati ahipoi, ati tan ahi. Kinah pet tah chun ojapu Mahir chu ahungin akhamin, Hei, chu chu bol hih in, mi kilungset chu ipi khen ngai ham, Akilungset hon, akilungset ahitai, kingai hon pou le apha jing e tin aseipeh tan ahile, chua kon chun Mahil chu mi phatah ahina chu akilang cheh cheh jeng in ahi. Mahil chu car a ajinu toh ahung kipoh pet chun lampi a aseiyin, leiset chunga katup thupi pen le kakipana pen chu mihem hinkho khat kikhelsah, semdoh, kheldoh ahi ahi, atin ahi. Ahinla hitia asei pet tah chun amasanga truck khat chu akhen kha lhon tan a, car chu aleng jengin akilih in, accident nasatah asoh lhon tan ahile, Mahil chu chat thei talou, paralyze, doctor a pui uleh ahinkhoa chat theilou dingin ahin seipeh tauvin ahi. Chuphat chun Aziz holoi chu alungkham lheh tauvin ahi. Thinglhang langa inkote ahung kumlhauvin, Mahil ojapu ve ding chun ahung tauvin ahi. Thusim chu asei uvin, ahinkho khah dan chu asei uvin, akap tauvin, adam theina dingin atao tauvin ahi. Chuin ojapu Mahil chu Aziz in avet nomna pen gammun a chun wheelchair a hin apui phei in, tichun agavetsah tan, ahoulimpi tan ahi. Chule ama lamkainan Aziz a te toh chun akithouvin, ojapu Mahil kipapana ding chun gamsunga school student chapang jouse jong chu akou khom uvin, aman abol phat cheng chu asei uvin, apachat lheh tauvin ahi. Aloipa, theatre neipa Salim jong chu ahung kit in, aloipa Mahil chu ahung ve phei peh in ahi. Chuin Mahil koma chun jan khat hi Aziz chu ahoulim in, lunglut tah hin, lainat tah hin, thinglhang gam a genthei tah nahung a, genthei jouse nahung thoh a, kei mi nangol a eikoipa, neihung jan a, neihung sasah a, nei khoto jal a hichan kaphah a, tua mihem neiso kakipah behseh e, nang hi kei a dinga Pathen in ahin sol mong mong, Pathen tobang nahi, ati tan ahi. Lethoh ding hileng lethoh jou ponge, tin ojapu Mahil masanga chun Aziz chu akap jah jeng tan ahi. Alangkhat langa Mahil chanu jong chu ji nei ding ati tan ahi. Aji nei a chun Mahil jong chu ajaovin, akicheng jou jou chun Mahil chun Aziz koma chun, Tuisanglen panga kache nom e, tin akipuisah tan ahi. Tuisanglen panga chun hiti chun guju noi a chun akikoi lhon in khoi lhon louvin, Mahil chu achainan Aziz masang lai tanglum a chun athi tan ahi. Hiti chun lungset umtah in thusim jong kichai tan ahi. Hello loi tio, tunia thusim isei nau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vetna chunga seijou lou kipa thu akiphong e. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.